In principio et verbum erat apud Deum et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat et vita erat lux hominum. Et lux in tenebris luset et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus adeo qui nomen erat Iohannes. Hic venit in testimonium ut testimonium perhiberet de lumine ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat et mundus per ipsum factus est et mundus eum non cognovit. In propria venit et sui eum non receperunt. Quod autem receperunt eum dedit eis potestatem filios Dei fieri his qui credunt in nomine eius. Qui non ex sanguinibus neque ex voluntate carnis neque ex voluntate virii sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est et habitavit in nobis et vidimus gloriam eius gloriam quasi unigeniti a patre plenum gratio et veritatis. Johannes testimonium perhibet de ipso et clamat dicens hic erat quem dixi vobis qui post me venturus est ante me factus est quia prior me erat. Et de plenitudine eius nos omnes accepimus et gratiam pro gratia. Quia lex per Mosen data est gratia et veritas per Iesum Christum facta est. Deum nemo vidit unquam unigenitus filius qui est in sinu patris ipse enarravit. Et hoc est testimonium Johannis quando miserunt iudei ab Hierosolimis sacerdotes et levitas ad eum ut interrogarent eum tuquis es. Et interrogaverunt eum quid ergo helias estu et disit non sum profeta estu et respondit non. Dixerunt ergo ei quis es ut responsum demus his qui miserunt nos quid disis te ipso. Ait ego vox clamantis in deserto dirigite viam domini sicut dixit Esaias profeta. Et qui missi fuerant erant ex fariseis. Respondit eis Iohannes dicens ego baptizo in aqua medius autem vestrum stetit quem vos non sitis. Ipse est qui post me venturus est qui ante me factus est cuius ego non sum dignus ut solvam eius corrigiam calciamenti. Hec in Bethania facta sunt trans Iordanen ubi erat Iohannes baptizans. Altera Dio videt Iohannes Iesum venientem ad se et ait exe agnus Dei qui tollit peccatum mundi. Hic est de quo dixi post me venit vir qui ante me factus est quia prior me erat. Et ego nesiebam eum sedut manifestaretur Israel propterea veni ego in aqua baptizans. Et testimonium perhibuit Iohannes dicens quia vidi spiritum descendentem quasi columbam de celo et mansit super eum. Et ego nesiebam eum sed qui misit me baptizare in aqua ille mihi dixit super quem videris spiritum descendentem et manentem super eum hic est qui baptizat in spiritu sancto. Et ego vidi et testimonium perhibui quia hic est filius Dei. Altera Dio iterum stabat Iohannes et ex discipulis eius tuo. Et respiciens Iesum ambulantem disit exe agnus Dei. Et audierunt eum duo discipuli loquentem et secuti sunt Iesum. Conversus autem Iesus et videns eos sequentes disit is quid queritis qui dixerunt ei rabbi quod disitur interpretatum magister ubi habitas.
Disit eis venite et videte venerunt et viderunt ubi maneret et apud eum manserunt die illo hora autem erat quasi decima. Erat autem Andreas frater Simonis Petri unus ex duobus qui audierant ab Johanne et secuti fuerant eum. Et adduxit eum ad Iesum intuitus autem eum Iesus dixit tu es Simon filius Johanna tu vocaberis Cephas quod interpretatur Petrus. In crastinum voluit exire in Galileam et invenit Filippum et disit ei Iesus sequere me. Erat autem Filippus a Betsaida civitate Andree et Petri. Invenit Filippus Nathanael et disit ei quem scripsit Moses in lege et profete invenimus Iesum filium Joseph a Nazareth. Et dixit ei Nathanael a Nazareth potest aliquid boni esse disit ei Filippus veni et videe. Vidit Iesus Nathanael venientem mad se et disit deo exe vere Israelita in quodolus non est. Disit ei Nathanael unde me nosti respondit Iesus et dixit ei priusquam te Filippus vocaret cum esse sub ficu vidite. Respondit ei Nathanael et ait rabbi tu es filius dei tu es rex Israel. Respondit Iesus et dixit ei quia dixi tibi vidite sub ficu credis maius his videbis. Et disit ei amen amen dico vobis videbitis selum apertum et angelos dei ascendentes et descendentes supra filium hominis. Et die tertio nuptio facte sunt in Cana Galilee et erat mater Iesu ibi. Vocatus est autem ibi et Iesus et discipuli eius ad nuptias. Et deficiente vino disit mater Iesu ad eum vinum non habent. Et disit ei Iesus quid mihi et tibi est mulier non dum venit horamea. Disit mater eius ministris quodcumque dixerit vobis facite. Erant autem ibi lapide hydrios ex posite secundum purificationem iudeorum capientes singule metretas pinas vel ternas. Disit eis Iesus implete hydrias aqua et impleverunt eascusque ad summum. Et disit eis Iesus haurite nunc et ferte architriclino et tulerunt. Ut autem gustavit architriclinus aquam vinum factam et non siebat unde eset ministri autem siebant qui haurierant aquam vocat sponsum architriclinus. Et disit ei omnis homo primum bonum vinum ponit et cum inebriati fuerint tunc id quod deterius est tu servasti bonum vinum usque ad hoc. Hoc fesit initium signorum Iesus in Cana Galilee et manifestavit gloriam suam et crediderunt in eum discipuli eius. Post hoc descendit Kafarnahum ipse et mater eius et fratres eius et discipuli eius et ibi manserunt non multis tiebus. Et prope erat pasca iudeorum et ascendit Hierosolyma Iesus. Et invenit in templo vendentes poves et oves et columbas et numularios sedentes. Et cum fesiset quasi flagellum de funiculis omnes eiesit de templo oves quoque et poves et numulariorum effudit eeset mensa subvertit. Et his qui columbas vendebant dixit auferte ista hinc nolite facere domum patris mei domum negotiationis. Recordati vero sunt discipuli eius quia scriptum est celus domus tue comedit me. Responderunt ergo iudei et dixerunt ei quod signum ostendis nobis quia hec facis. Respondit Iesus et dixit eis solvite templum hoc et in tribus diebus exitabo illud. Dixerunt ergo iudei quadraginta et sex annis edificatum est templum hoc et tu tribus diebus exitabis illud. Ille autem disebat de templo corporis sui.
Cum ergo resurrexiset amortuis recordati sunt discipuli eius quia hoc dicebat et crediderunt scripture et sermonii quem dixit Iesus? Cum autem eset Hierosolymis in pasca in die festo multi crediderunt in nomine eius videntes signa eius quae faciebat? Ipse autem Iesus non credebat semet ipsum eis eo quod ipse nosset omnes. Et quia opus ei non eratut quis testimonium perhiberet de homine ipse enim siebat quid eset in homine. Erat autem homo ex fariseis Nicodemus nomine princeps iudeorum. Hic venit ad eum nocte et dixit ei rabbiissimus quia ad eo venisti magister nemo enim potest hec signa facere quae tu facis nisi fuerit Deus cum eo. Respondit Iesus et dixit ei amen amen dico tibi nisi quis natus fuerit de nuo non potest videre regnum Dei. Disit ad eum Nicodemus quomodo potest homo nasci cum senex sit numquid potest in ventrem matris sue iterato intro ire et nasci. Respondit Iesus amen amen dico tibi nisi quis renatus fuerit ex aqua et spiritu non potest intro ire in regnum Dei. Quod natum est ex carne caro est et quod natum est ex spiritu spiritus est. Non mireris quia dixi tibi oportet vos nasci de nuo. Spiritus ubi vult spirat et vosem eius audis sed non sis unde veniat et quo varat sic est omnis qui natus est ex spiritu. Respondit Nicodemus et dixit ei quomodo possunt hec fieri. Respondit Iesus et dixit ei tu es magister Israel et hec ignoras. Amen amen dico tibi quia quod simus roquimur et quod vidimus testamur et testimonium nostrum non accipitis. Si terrena dixi vobis et non creditis quomodo si dixero vobis celestia creditis. Et nemo ascendit in celum nisi qui descendit de celo filius hominis qui est in celo. Et sicut Moses exaltavit serpentem in deserto ita exaltari oportet filium hominis. Ut omnis qui credit in ipso non pereat sed habeat vitam aeternam. Sic enim dilexit Deus mundum ut filium suum unigenitum daret ut omnis qui credit in eum non pereat sed habeat vitam aeternam. Non enimmisit Deus filium suum in mundum ut iudiset mundum sed ut salvetur mundus per ipsum. Qui credit in eum non iudicatur qui autem non credit iam iudicatus est quia non credidit in nomine unigeniti filii Dei. Hoc est autem iudicium quia lux venit in mundum et dilexerunt homines magis tenebras quam lucem erant enim eorum mala opera. Omnis enim qui mala agit odit lucem et non venit ad lucem ut non arguantur opera eius. Qui autem facit veritatem venit ad lucem ut manifestentur eius opera quia in Deo sunt facta. Post hec venit Iesus et discipuli eius in Iudeam terram et illic demorabatur cum eis et baptizabat. Erat autem et Johannes baptizans in enon iuxta salim quia aquae multae erant illic et adveniebant et baptizabantur. Nondum enim missus fuerat in carcerem Johannes. Facta est ergo quaestio ex discipulis Johannis cum Iudeis de purificatione. Et venerunt ad Johannem et dixerunt ei rabbi qui erat tecum trans Jordanen cui tu testimonium perhibuisti exe hic baptizat et omnes veniunt ad eum. Respondit Johannes et dixit non potest homo accipere quicquam nisi fuerit ei datum de celo.
Qui habet sponsam sponsus est amicus autem sponsi qui stat et audit eum gaudio gaudet propter vosem sponsi hoc ergo gaudium meum impletum est. Illum oportet crescere me autem minui. Fidesusum venit supra omnes est qui est de terra est et de terra loquitur qui de celo venit supra omnes est. Et quod vidit et audivit hoc testatur et testimonium eius nemo accipit. Qui accipit eius testimonium signavit quia Deus verax est. Quem enim misit Deus verba Dei loquitur non enim ad mensuram dat Deus spiritum. Pater diligit filium et omnia dedit in manu eius. Qui credit in filium habet vitam aeternam qui autem incredulus est filio non videbit vitam sed ira Dei manet super eum. Ut ergo cognovit Iesus quia audierunt farisei quia Iesus pures discipulos facit et baptizat quam Iohannes. Quamquam Iesus non baptizaret sed discipuli eius. Reliquit Iudeam et abit iterum in Galileam. Poportebat autem eum transire per Samariam. Venit ergo in civitatem Samariö quae disitur sycar iuxta predium quod dedit Iacob Iosef filio suo. Erat autem ibi fons Iacob Iesus ergo faticatus ex itinere sedebat sic super fontem hora erat quasi sexta. Venit mulier de Samaria haurire aquam disit ei Iesus tamihi bibere. Discipuli enim eius abierant in civitatem ut sibos emerent. Disit ergo ei mulier illa samaritana quomodo tu iudeus cum sis piberea me possis que sum mulier samaritana non enim cotuntur iudei samaritanis. Respondit Iesus et dixit ei siis sires donum dei et quis est quidisit tibida mihi bibere tu forsitan petises ab eo et dediset tibi aquam vivam. Disit ei mulier domine nequein quo haurias habes et puteus altus est unde ergo habes aquam vivam. Nunquid tu major es patre nostro Iacob qui dedit nobis puteum et ipse ex eo bibit et filii eius et pecora eius. Respondit Iesus et dixit ei omnis qui bibit ex aqua hac sitiet iterum qui autem biberit ex aqua quam ego dabo ei non sitiet in aeternum. Sed aqua quam dabo ei fiet in eo fons aquae salientis in vitam aeternam. Disit ad eum mulier domine da mihi hanc aquam ut non sitiam neque veniam huc haurire. Disit ei Iesus vade voca virum tuum et veni huc. Respondit mulier et dixit non habeo virum disit ei Iesus pene dixisti quia non habeo virum. Quinque enim viros habuisti et nunc quem habes non est tuus vir hoc vere dixisti. Disit ei mulier domine video quia profeta estu. Patres nostri in monte hoc adoraverunt et vos disitis quia hierosolimis est locus ubi adorare oportet. Disit ei Iesus mulier crede mihi quia veniet hora quando neque in monte hoc neque in Hierosolymis adorabitis patrem. Vos adoratis quod nesitis nos adoramus quod simus quia salus ex iudeis est. Sed venit hora et nunc est quando veri adoratores adorabunt patrem in spiritu et veritateenam et pater tales querit qui adorent eum. Spiritus est Deus et eos qui adorant eum in spiritu et veritate oportet adorare. Disit ei Iesus ego sum qui loquor tecum. Et continuo venerunt discipulieius et mirabantur quia cum muliere loquebatur nemo tamen dixit quid queris aut quid loqueris cummea.
Reliquit ergo hydriam suam mulier et abit in civitatem et disit illis hominibus. Exierunt de civitate et veniebant ad eum. Interea rogabant eum discipuli dicentes rabbi manduca. Ille autem dixit eis ego sibum habeo manducare quem vos nessitis. Dicebant ergo discipuliad invisem nunquid aliquis attulit ei manducare. Disit eis Iesus meus sibus estut fasiam voluntatem eius qui misit meut perfisiam opus eius. Nonne vos disitis quod ad hoc quattu ormenses sunt et messis venit exe dico vobis levate oculos vestros et videte regiones quia albe sunt iam ad nessem. Et qui metit mercedem maxipit et congregat fructum in vitam aeternam ut et qui seminat simul gaudeat et qui metit. In hoc enim est verbum verum quia alius est qui seminat et alius est qui metit. Ego misi vos metere quod vos non laborastis ali laboraverunt, et vos in laborem eorum introistis. Ex civitate autem illa multi crediderunt in eum samaritanorum propter verbum mulieris testimonium perhibentis quia dixit mihi omnia quecunque fesi. Cum venissent ergo ad illum samaritani rogaverunt eum ut ibi maneret et mansit ibi duos ties. Et multo plures crediderunt propter sermonem eius. Et mulieri dicebant quia iam non propter tuam loquellam credimus ipsi enim audivimus et simus quia hic est vere salvator mundi. Post duos autem dies exit inde et abit in Galileam. Ipse enim Iesus testimonium perhibuit quia profeta in sua patria honorem non habet. Cum ergo venisset in Galileam exeperunt eum Galilei cum omnia vidissent quae feserat Hierosolymis in die festo et ipsi enim venerant in diem festum. Venit ergo iterum in Cana Galilee ubi fesit aquam vinum et erat quidam regulus cuius filius infirmabatur Kafarnahum. Hic cum audisset quia Iesus adveniret a Iudea in Galileam abit ad eum et rogabat eum ut descenderet et sanaret filium eius insipiebat enim mori. Dixit ergo Iesus ad eum nisi signa et prodigia videritis non creditis. Disit ad eum regulus domine descende priusquam moriatur filius meus. Disit ei Iesus vade filius tuus vivit credidit homo sermoni quem dixit ei Iesus et ibat. Iam autem eo descendente servi occurrerunt ei et nuntia verunt dicentes quia filius eius viveret. Interrogabat ergo horam ab eis in quamelius habuerit et dixerunt ei quia heri hora septima reliquit eum febris. Cognovit ergo pater quia illa hora erat in qua dixit ei Iesus filius tuus vivit et credidit ipse et domus eius tota. Hoc iterum secundum signum fesit Iesus cum venisset a Iudea in Galileam. Post hec erat dies festus Iudeorum et ascendit Iesus Hierosolymis. Est autem Hierosolymis super probatica piscina quae cognominatur Hebraise Bethsaida quinque porticus habens. In his iasebat multitudo magna languentium secorum claudorum aridorum expectantium aque motum. Erat autem quidam homo ibi trikinta et octo annos habens in infirmitate sua. Cum vidisset Iesus iasentemmet cognovisset quia multum iam tempus habet disit ei vissanus fieri. Respondit ei languidus domine hominem non habeout cum turbata fuerit aquamittat mein piscinam dum venio enim ego alius ante me descendit. Disit ei Iesus surgee tolle grabattum tuum et ambula.
Et statim sanus factus est homo et sustulit crabatum suum et ambulabat erat autem sabbatum in illo die. Dissebant iudei illi qui sanatus fuerat sabbatum, est non licet tibi tollere crabatum tuum. Respondit eis qui me fesit sanum ille mihi dixit tolle crabatum tuum et ambula. Interrogaverunt ergo eum quis est ille homo qui dixit tibi tolle crabatum tuum et ambula. Is autem qui sanus fuerat effectus nesiebat quis esset Iesus enim declinavit turba constituta in loco. Postea invenit eum Iesus in templo et dixit illi exe sanus factus es iam noli peccare ne deterius tibi aliquid continkat. Abit ille homo et nuntiavit iudeis quia Iesus esset qui fesit eum sanum. Propterea persequebantur iudei Iesum quia hec fasiebat in sabbato. Iesus autem respondit eis pater meus usque modo operatur et ego operor. Propterea ergo magis querebant eum iudei interficere quia non solum solvebat sabbatum sed et patrem suum dicebat deum equalem se faciens deo respondit itaque Iesus et dixit eis. Amen amen dico vobis non potest filius a se facere quicquam nisi quod viderit patrem facientem quecumque enim ille feserit hec et filius similiter facit. Pater enim diligit filium et omnia demonstrat ei que ipse facit et majora his demonstrabit ei opera ut vos miremini. Sicut enim pater sussitat mortuos et vivificat sic et filius quos vult vivificat. Neque enim pater iudicat quemquam sed iudicium omne delit filio. Ut omnes honorificent filium sicut honorificant patrem qui non honorificat filium non honorificat patrem qui misit illum. Amen amen dico vobis quia qui verbum meum audit et credit ei qui misit me habet vitam eternam et in iudicium non venit sed transit a morte in vitam. Amen amen dico vobis quia venit hora et nunc est quando mortui audient vosem filii Dei et qui audierint vivent. Sicut enim pater habet vitam in semet ipso sic dedit et filio vitam habere in semet ipso. Et potestatem dedit ei et iudicium facere quia filius hominis est. Nolite mirari hoc quia venit hora in qua omnes quiin monumentis sunt audient vosem eius. Et procedent qui bona feserunt in resurrectionem, vite qui vero mala egerunt in resurrectionem iudici. Non possum ego ame ipso facere quicquam sicut audio iudico et iudicium meum justum est quia non quero voluntatem meam sed voluntatem eius qui misit me. Si ego testimonium perhibeo de me testimonium meum non est verum. Alius est qui testimonium perhibet de me et sio quia verum est testimonium quod perhibet de me. Vos misistis ad Johannem et testimonium perhibuit veritati. Ego autem non ab homine testimonium maxipio sed hec dico ut vos salvisitis. Ille erat lucerna ardens et lucens vos autem voluistis exultare ad horam in luce eius. Ego autem habeo testimonium maius Johanne opera enim quededit mihi paterut perficiam, ea ipsa opera que ego facio testimonium perhibent de me quia pater meemisit. Et quimisit me pater ipse testimonium perhibuit de me neque vosem eius unquam audistis neque speciem eius vidistis. Et verbum eius non habetis in vobis manens quia quemmisit ille huic vos non creditis. Scrutamini scripturas quia vos putatis in ipsis vitam eternam habere et ille sunt que testimonium perhibent de me.
Et non vultis venireat me ut vitam habeatis. Claritatem ab hominibus non accipio. Sed cognovivos quia dilectionem Dei non habetis in vobis. Ego veni in nomine Patris mei et non accipitis meesi alius venerit in nomine suo illum accipietis. Quomodo potestis vos credere qui gloriam ab invisem accipitis et gloriam quae a solo est Deo non queritis. Nolite putare quia ego accusaturus sim vos apud Patrem est qui accuset vos Moses in quo vos peratis. Si enim crederetis mosi crederetis forsitan et mihi de me enim ille scripsit. Si autem ilius litteris non creditis quomodo meis verbis creditis. Post hec abit Iesus trans mare Galilee quod est Tiberiadis. Et sequebatur eum multitudo magna quia videbant signa quae faciebat super his qui infirmabantur. Subit ergo in montem Iesus et ibi sedebat cum discipulis suis. Erat autem proximum pasca dies festus iudeorum. Cum sublevaset ergo oculos Iesus et vidiset quia multitudo maxima venit ad eum disit ad Philippum undemus panes ut manducent hi. Hoc autem disebat temptans eum ipse enim siebat quid esset facturus. Respondit ei Philippus trusentorum denariorum panes non sufficiunt eis ut unusquisque modicum quid accipiat. Disit ei unus ex discipulis eius Andreas frater Simonis Petri. Est puer unus hic qui habet quinque panes hordiasios et duos pisces sed hec quid sunt inter tantos. Dixit ergo Iesus facite homines discumbere erat autem fenum multum in loco discubuerunt ergo viri numero quasi quinquemilia. Accepit ergo panes Iesus et cum gratias egisset distribuit discumbentibus similiter et ex pissibus quantum volebant. Ut autem impleti sunt dixit discipulis suis colicite quae superaverunt fragmentane pereant. Collegerunt ergo et impleverunt duodesim cofinos fragmentorum ex quinque panibus hordiasis quae superfuerunt his qui manducaverunt. Illi ergo homines cum vidissent quod feserat signum disebant quia hic est vere profeta qui venturus est in mundum. Iesus ergo cum cognoviset quia venturi essent ut raperent eum et faserent eum regem fugit iterum in montem ipse solus. Ut autem sero factum est descenderunt discipuli eius ad mare. Et cum ascendissent navem venerunt trans mare in Kafarnahum et tenebre iam facte erant et non venerat ad eos Iesus. Mare autem vento magno flante exsurgebat. Cum remicasent ergo quasi stadia vikinti quinque aut trikinta vident Iesum ambulantem super mare et proximum navi fieri et timuerunt. Ille autem disit eis ego sum nolite timere. Voluerunt ergo accipere eum in navi et statim fuit navis ad terram quam ibant. Alteradio turba quae stabat trans mare vidit quia navicula alia non erat ibi nisi una et quia non introisset cum discipulis suis Iesus in navem sed soli discipuli eius abissent. Adio vero supervenerunt naves a Tiberiade iuxta locum ubi manducaverant panem gratias agente domino. Cum ergo vidiset turba quia Iesus non esset ibi neque discipuli eius ascenderunt naviculas et venerunt Kafarnahum querentes Iesum. Et cum invenissent eum trans mare dixerunt ei rabbi quando huc venisti. Respondit eis Iesus et dixit amen amen dico vobis queritis me non quia vidistis signa sed quia manducastis ex panibus et saturati estis.
Opera mihi non sibum qui perit, sed qui permanet in vitam aeternam, quem filius hominis vobis dabit hunc enim pater signavit Deus. Dixerunt ergo ad eum quid faciemus ut operemur opera Dei. Respondit Iesus et dixit eis hoc est opus Dei ut credatis in eum quem misit ille. Dixerunt ergo ei quod ergo tu facis signum ut videamus et credamus tibi quid operaris. Patres nostri manna mandukaverunt in deserto sicut scriptum est panem de selo dedit eis mandukare. Dixit ergo eis Iesus amen amen dico vobis non Moses dedit vobis panem de selo sed pater meus dat vobis panem de selo verum. Panis enim Dei est qui descendit de selo et dat vitam mundo. Dixerunt ergo ad eum domine semper da nobis panem hunc. Dixit autem eis Iesus ego sum panis vitae qui veniet ad me non esuriet et qui credit in me non sitiet unquam. Sed dixi vobis quia et vidistis me et non creditis. Omne quod dat mihi pater ad me veniet et eum qui venit ad me non eisiam foras. Quia descendi de selo non ut faciam voluntatem meam, sed voluntatem eius qui misit me. Hæc est autem voluntas eius qui misit me patris ut omne quod dedit mihi non perdam ex eo sed resuscitem illum novissimo die. Hæc est enim voluntas patris mei qui misit me ut omnis qui videt filium et credit in eum habeat vitam aeternam et resuscitabo ego eum in novissimo die. Murmurabant ergo judei de illo quia dixiset ego sum panis qui de selo descendi. Et dicebant nonne hic est Iesus filius Iosef cuius nos novimus patrem et matrem commodo ergo disit hic quia de selo descendi. Respondit ergo Iesus et dixit eis nolite murmurare in invisem. Nemo potest venire ad me nisi pater qui misit me traxerit eum et ego resuscitabo eum novissimo die. Est scriptum in prophetis et erunt omnes docibiles Dei omnis qui audivit a patre et didisit venit ad me. Non quia patrem vidit quisquam nisi is qui est adeo hic vidit patrem. Amen amen dico vobis qui credit in me habet vitam aeternam ego sum panis vitae. Patres vestri mandukaverunt in deserto manna et mortui sunt. Hic est panis de selo descendens ut si quis ex ipso mandukaverit non moriatur. Ego sum panis vivus qui de selo descendi. Si quis mandukaverit ex hoc pane vivet in aeternum et panis quem ego dabo caro mea est pro mundi vita. Litigabant ergo judei ad invisem dicentes quomodo potest hic nobis carnem suam dare ad mandukandum. Dixit ergo eis Iesus amen amen dico vobis nisi mandukaveritis carnem filii hominis et biberitis eius sanguinem non habetis vitam in vobis. Qui mandukat meam carnem et bibit meum sanguinem habet vitam aeternam et ego resuscitabo eum in novissimo die. Caro enim mea vere est cibus et sanguis meus vere est potus. Qui mandukat meam carnem et bibit meum sanguinem in me manet et ego in illo. Sicut misit me vivens pater et ego vivo propter patrem et qui mandukat me et ipse vivet propter me. Hic est panis qui de selo descendit non sicut mandukaverunt patres vestri manna et mortui sunt qui mandukat hunc panem vivet in aeternum. Hæc dixit in synagoga docens in Kafarnahum. Multi ergo audientes ex discipulis eius dixerunt durus est hic sermo quis potest eum audire.
Siens autem Iesus apud semet ipsum quia murmurarent, de hoc discipuli Eius dixit eis hoc vos scandalitsat. Si ergo videritis filium hominis ascendentem ubi erat prius. Spiritus est qui vivificat caro non prodest quicquam verba quae ego locutus sum vobis spiritus et vita sunt. Sed sunt quidam ex vobis qui non credunt siebat enim ab initio Iesus qui essent credentes et quis traditurus esset eum. Et disebat propterea dixi vobis quia nemo potest venire ad me nisi fuerit ei datum patre meo. Ex hoc multi discipulorum eius abierunt retro et iam non cum illo ambulabant. Dixit ergo Iesus ad duodesim numquid et vos vultis abire. Respondit ergo ei Simon Petrus domine ad quem ibimus verba vitae aeterne habes. Respondit eis Iesus nonne ego vos duodesim elegi et ex vobis unus diabolus est. Disebat autem Iudam Simonis Iscariotis hic enim erat traditurus eum cum esset unus ex duodesim. Post hec ambulabat Iesus in Galileam non enim volebat in Iudeam ambulare quia querebant eum Iudei interficere. Erat autem in proximo dies festus Iudeorum senopegia. Dixerunt autem ad eum fratres eius transi hinc et vade in Iudeam ut et discipuli tui videant opera tua quae facis. Nemo quippe in occulto quid facit et querit ipse in palam esse si hec facis manifesta te ipsum mundo. Neque enim fratres eius credebant in eum. Disit ergo eis Iesus tempus meum nondum advenit tempus autem vestrum semper est paratum. Non potest mundus odisse vos me autem odit quia ego testimonium perhibeo de illo quia opera eius mala sunt. Vos ascendite ad diem festum hunc ego non ascendo ad diem festum istum quia meum tempus nondum impletum est. He cum dixiset ipse mansit in Galilea. Ut autem ascenderunt fratres eius tunc et ipse ascendit ad diem festum non manifeste sed quasi in occulto. Iudei ergo querebant eum in dio festo et disebant ubi est ille. Nemo tamen palam loquebatur de illo propter metum iudeorum. Iam autem dio festo mediante ascendit Iesus in templum et trosebat. Et mirabantur Iudei disentes quomodo hic litteras sit cum non didiserit. Respondit eis Iesus et dixit mea doctrina non est mea sed eius quimisit me. Si quis voluerit voluntatem eius facere cognoset de doctrinautrum ex deo sit an egoa me ipso loquar. Quia semet ipso loquitur gloriam propriam querit qui autem querit gloriam eius quimisit illum hic verax est et injustitia in illo non est. Nonne Moses dedit vobis legem et nemo ex vobis facit legem. Quid me queritis interficere respondit turba et dixit demonium habes quis te querit interficere. Respondit Iesus et dixit eis unum opus fesi et omnes miramini. Propterea Moses dedit vobis circumcisionem non quia ex Mose est sed ex patribus et in sabbato circumciditis hominem. Si circumcisionem maxipit homo in sabbato ut non solvatur lex mosi mihi indignamini quia totum hominem sanum fesi in sabbato. Nolite iudicare secundum fasiem sed iustum iudicium iudicate. Disebant ergo quidam ex hierosolimis nonne hic est quem querunt interficere.
Proclamabat ergo dosens in templo Iesus et disens et me sitis et undecim sitis et a me ipso non venised est verus qui misit me quem vos non sitis. Ego sio eum quiab ipso sum et ipse me misit. Querebant ergo eum marprehendere et nemo misit in illum manus quia nondum venerat hora eius. Audierunt farisei turbam murmurantem deillo hec et miserunt principes et farisei ministros ut apprehenderent eum. Dixit ergo Iesus ad huc modicum tempus vobiscum sum et vado ad eum quimisit me. Queretis me et non invenietis et ubi sum ego vos non potestis venire. Dixerunt ergo Iudei ad se ipsos quo hicciturus est quia non inveniemus eum num quid in dispersionem gentiumiturus est et docturus gentes. Quis est hic sermo quem dixit queretis me et non invenietis et ubi sum ego non potestis venire. In novissimo autem die magno festivitatis tapat Iesus et clamabat disens si quis sitit veniat ad me et pibat. Qui credit in me sicut dixit scriptura flumina de ventre eius fluent aquae vivae. Hoc autem dixit de spiritu quem accepturi erant credentes in eum non enimmerat spiritus quia Iesus nondum fuerat glorificatus. Ex illa ergo turba cum audissent hos sermones eius disebant hic est vere profeta. Dissensio itaque facta est in turba propter eum. Quidam autem ex ipsis volebant apprehendere eum sed nemo misit super illum manus. Venerunt ergo ministri ad pontifices et fariseos et dixerunt eis illi quare non adduxistis eum. Responderunt ministri numquam sic locutus est homo sicut hic homo. Responderunt ergo eis farisei numquid et vos seducti estis. Numquid aliquis ex principibus credidit in eum aut ex fariseis. Sed turba hec quae non novit legem maledicti sunt. Disit Nicodemus ad Deos ille qui venit ad eum nocte qui unus erat ex ipsis. Nunquid lex nostra iudicat hominem nisi audierit ab ipso prius et cognoverit quid fasiat. Responderunt et dixerunt ei nunquid et tu Galileus escrutare et vide quia profeta a Galilea non surgit. Et reversi sunt unusquisque in domum suam. Iesus autem perrexit in montem oliveti. Et tilukuloiterum venit in templum et omnis populus venit ad eum et sedens docebat eos. Addukunt autem scribe et farisei mulierem in adulterio deprehensam et statuerunt eam in medio. Et dixerunt ei magister hec mulier modo deprehensa est in adulterio. In lege autem Moses mandavit nobis huius modi lapidare tu ergo quid disis. Hec autem disebant temptantes eum ut possent accusare eum Iesus autem inclinans se deosum digito scribebat in terra. Cum autem perseverarent interrogantes eum erexit se et dixit eis qui sine peccato est vestrum primus in illam lapidem mittat. Et iterum se inclinans scribebat in terra. Audientes autem munus post unum exiebant incipientes a senioribus et remansit solus et mulier in medio stans. Erigens autem se Iesus dixit ei mulier ubi sunt nemo te condemnavit. Tve dixit nemo domine dixit autem Iesus nec ego te condemnabo vade et amplius iam noli peccare. Iterum ergo locutus est is Iesus disens ego sum lux mundi qui sequitur me non ambulabit in tenebris sed habebit lucem vitae.
Dixerunt ergo ei farisei, tu dete ipso testimonium per hibes testimonium tuum non est verum. Respondit Iesus et dixit eis et si ego testimonium per hibeo de me ipso verum est testimonium meum quiassio unde veni et quo vado vos autem nescitis unde venio aut quo vado. Vos secundum carnem iudicatis ego non iudico quemquam. Et si iudico ego iudicium meum verum est quia solus non sum sed ego et qui me misit pater. Et in lege vestra scriptum est quia duorum hominum testimonium verum est. Ego sum qui testimonium per hibeo de me ipso et testimonium per hibet de me qui misit me pater. Dicebant ergo ei ubi est pater tuus respondit Iesus neque me sitis neque patrem meum, si me siretis fositan et patrem meum siretis. Hec verba locutus est in katsofilasio docens in templo et nemo arprehendit eum quia nectum venerat hora eius. Dixit ergo iterum meis Iesus ego vado et queretis me et in peccato vestro moriemini quo ego vado vos non potestis venire. Dicebant ergo iudei nunquid interficietsemet ipsum quia disit quo ego vado vos non potestis venire. Et dicebat eis vos de deosum estis ego de supernis sum vos de mundo hoc estis ego non sum de hoc mundo. Dixi ergo vobis quia moriemini in peccatis vestris si enim non credideritis quia ego sum moriemini in peccato vestro. Dicebant ergo ei tuquis est dixit eis Iesus principium quia et loquor vobis. Multa habeo de vobis loqui et iudicare sed qui misit me verax est et ego que audiviab eo hec loquor in mundo. Et non cognoverunt quia patrem eis dicebat. Dixit ergo eis Iesus cum exalta veritis filium hominis tunc cognoscetis quia ego sum et a me ipso facio nihil sed sicut docuit me pater hec loquor. Et qui me misit mecum est non reliquit me solum quia ego que placita sunt ei facio semper. Hec illo loquente multi crediderunt in eum. Dicebat ergo Iesus ad deos qui crediderunt ei iudeos si vos manseritis in sermone meo vere discipuli mei eritis. Et cognoscetis veritatem et veritas liberabit vos. Responderunt eisemen abrahe sumus et nemini servivimus unquam quomodo tu disis liberi eritis. Respondit eis Iesus amen amen dico vobis quia omnis qui facit peccatum servus est peccati. Servus autem non manet in domo in eternum filius manet in eternum. Si ergo filius vos libera verit vere liberi eritis. Sio quia filii abrahe estis sed queritis me interficere quia sermo meus non capit in vobis. Ego quod vidi apud patrem loquor et vos que vidistis apud patrem vestrum facitis. Responderunt et dixerunt ei pater noster Abraham, est disit eis Iesus si filii abrahe estis opera abrahe facite. Nunc autem queritis me interficere hominem qui veritatem vobis locutus sum quam audivia deo hoc Abraham non fesit. Vos facitis opera patris vestri dixerunt itaque ei nos ex fornicatione non sumus nati unum patrem habemus teum. Dixit ergo eis Iesus si Deus pater vesteres et diligeretis utique me ego enim ex deo processi et veni neque enim me ipso veni sed ille meemisit. Quare loquelam meam non cognoscitis quia non potestis audire sermonem meum.
Vos ex patre diabolo estis et desideria patris vestri vultis facere ille homicida erat ab initio et in veritate non stetit quia non est veritas in eo cum loquitur mendasium ex propriis loquitur quia mendax est et pater eius. Ego autem quia veritatem dico non creditis mihi. Quis ex vobis arguit me de peccato si veritatem dico quare vos non creditis mihi. Qui est ex deo verba dei audit propterea vos non auditis quia ex deo non estis. Responderunt igitur iudei et dixerunt ei nonne benedisimus nos quia samaritanus estu et demonium habes. Respondit Iesus ego demonium non habeo sed honorifico patrem meum et vos inhonoratis me. Ego autem non quero gloriam meam est qui querit et iudicat. Amen amen dico vobis si quis sermonem meum servaverit mortem non videbit in aeternum. Dixerunt ergo iudei nunc cognovimus quia demonium habes Abraham mortuus est et profete et tuudisis si quis sermonem meum servaverit non custabit mortem in aeternum. Nunc vid tu major es patre nostro Abraham qui mortuus est et profete mortui sunt quem te ipsum fasis. Respondit Iesus si ego glorifico me ipsum gloria mea nihil est pater meus qui glorificat me quem vos disitis quia Deus noster est. Et non cognovistis eum ego autem novi eum et si dixero quia non sio eum ero similis vobis mendax sed sio eum et sermonem eius servo. Abraham pater vester exultavit ut videret diem meum et vidit et cavisus est. Dixerunt ergo iudei ad eum quinquaginta annos nondum habes et Abraham vidisti. Dixit eis Iesus amen amen dico vobis antequam Abraham fieret ego sum. Tulerunt ergo lapides ut iaserent in eum Iesus autem absconit seet exivit te temploo. Et preteriens vidit hominem secumma nativitate. Et interrogaverunt eum discipuli sui rabbi quis peccavit hic aut parentes eius ut secus nasseretur. Respondit Iesus neque hic peccavit neque parentes eius sed ut manifestetur opera Dei in illo. Ne oportet operari opera eius quimisit medonec dies est venit nox quando nemo potest operari. Quam diu in mundo sum lux sum mundi. He cum dixiset expuit in terram et fesit lutum ex puto et linuit lutum super oculos eius. Et dixit ei vade lava in natatoria sile iö quod interpretatur missus abit ergo et lavit et venit videns. Itaque visini et qui videbant eum prius quia mendicus erat disebant nonne hic est qui sedebat et mendicabat ali disebant quia hic est. Ali autem nequaquam sed similis est eius ille disebat quia ego sum. Disebant ergo ei quomodo aperti sunt oculi tibi. Respondit ille homo qui disitur Iesus lutum fesit et unxit oculos meos et dixit mihi vade ad natatoriam sileiö et lava et abi et lavi et vidi. Dixerunt ei ubi est ille ait nessio. Addukunt eum ad fariseos qui secus fuerat. Erat autem sabbatum quando lutum fesit Iesus et aperuit oculos eius. Iterum ergo interrogabant eum farisei quomodo vidisset ille autem dixit eis lutum posuit mihi super oculos et lavi et video. Disebant ergo ex fariseis quidam non est hic homo adeo quia sabbatum non custodit ali disebant quomodo potest homo peccator hec signa facere et sisma erat in eis.
Dicunt ergo seco iterum tu quid disis Deo qui aperuit oculos tuos ille autem dixit quia profeta est. Non crediderunt ergo Judei de illo quia secus fuiset et vidiset donec vocaverunt parentes eius qui viderat. Et interrogaverunt eos disentes hic est filius vester quem vos disitis quia secus natus est quomodo ergo nunc videt. Responderunt eis parentes eius et dixerunt simus quia hic est filius noster et quia secus natus est. Quomodo autem nunc videat Nessimus aut quis eius aperuit oculos nos Nessimus ipsum interrogate etatem habet ipse de se loquatur. Hec dixerunt parentes eius quia timebant iudeos iam enim conspiraverant iudei ut si quis eum confiteretur Christum extra synagogam fieret. Propterea parentes eius dixerunt quia etatem habet ipsum interrogate. Vocaverunt ergo rusum hominem qui fuerat secus et dixerunt eida gloriam Deo nostrimus quia hic homo peccator est. Dixit ergo ille si peccator est nescio unum sio quia secus cum essem modo video. Dixerunt ergo illi quid fesit tibi quomodo aperuit tibi oculos. Respondit eis dixi vobis iam et audistis quid iterum vultis audire nunquid et vos vultis discipuli eius fieri. Maledixerunt eiet dixerunt tu discipulus illius esnos autem mosi discipuli sumus. Nostrimus quia mosi locutus est Deus hunc autem Nessimus undesit. Respondit ille homo et dixit eis in hoc enim mirabile est quia vos Nessitis undesit et aperuit meos oculos. Simus autem quia peccatores Deus non audit sed si quis Dei cultor est et voluntatem eius facit hunc exaudit. A seculo non est auditum quia aperuit quis oculos se siinati. Nisi esset hicca Deo non poterat facere quicquam. Responderunt et dixerunt eiin peccatis natus estotus et tuudoses nos et eieserunt eum foras. Audivit Iesus quia eieserunt eum foras et cum invenisset eum dixit ei tu credis in filium Dei. Respondit ille et dixit quis est domine ut credam in eum. Et dixit ei Jesus et vidisti eum et qui loquitur te cum ipse est. At illeait credo domine et prosidens adoravit eum. Dixit ei Jesus in judicium ego in hunc mundum veni ut qui non vident videant et qui vident cesi fiant. Et audierunt ex fariseis qui cum ipso erant et dixerunt ei nunquid et nos seesi sumus. Dixit eis Iesus si seesi essetis non haberetis peccatum nunc vero disitis quia videmus peccatum vestrum manet. Amen amen dico vobis qui non intrat per ostium in ovile ovium sed ascendit aliunde ille fur est et latro. Qui autem intrat per ostium pastor est ovium. Huic ostiarius aperit et oves vosem eius audiunt et proprias oves vocat nominatim et edusit eas. Et cum proprias oves emiserit ante eas vadit et oves illum sequuntur quias siunt vosem eius. Alienum autem non sequuntur sed fugient ab eo quia non noverunt vosem alienorum. Hoc proverbium dixit eis Iesus illi autem non cognoverunt quid loqueretur eis. Dixit ergo eis iterum Iesus amen amen dico vobis quia ego sum ostium ovium. Omnes quod venerunt fures sunt et latrones, sed non audierunt eos oves. Ego sum ostium per me si quis introierit salvabitur et incredietur et ecredietur et pasqua inveniet.
fur non venit nisiut furetur et maktet et perdat ego veniut vitam habeant et abundantius habeant. Ego sum pastor bonus bonus pastor animam suam dat pro ovibus. Mercenarius et qui non est pastor cuius non sunt oves proprie videt lupum venientem et dimittit oves et fugit et lupus rapit et dispergit oves. Mercenarius autem fugit quia mercenarius est et non pertinet ad eum de ovibus. Ego sum pastor bonus et cognosco meas et cognoscunt me mee. Sicut novit me pater et ego agnosco patrem et animam meam pono pro ovibus. Et alias oves habeo kve non sunt ex hocco viliet illas oportet mea dusere et vosem meam audient et fiet unum ovile unus pastor. Propterea me pater diligit quia ego pono animam meam ut iterum sumam meam. Nemo tolit eamma me sed ego pono eam a me ipso potestatem habeo ponendi eam, et potestatem habeo iterum sumendi eam hoc mandatum accepi a patre meo. Dissensio iterum facta est inter iudeos propter sermones hos. Dissebant autem multi ex ipsis demonium habet et insanit quid eum auditis. Ali dissebant hec verba non sunt demonium habentis numquid demonium potest secorum oculos aperire. Facta sunt autem ensenia in hierosolimis et hiemps erat. Et ambulabat Iesus in templo in portiku Salomonis. Respondit eis Iesus loquor vobis et non creditis opera quae ego facio in nomine patris mei hec testimonium perhibent de me. Sed vos non creditis quia non estis ex ovibus meis. Oves me vosem meam audiunt et ego cognosco eas et sequuntur me. Et ego vitam eternam dois et non peribunt in eternum et non rapiet eas quisquam de manumea. Pater meus quod dedit mihi maius omnibus est et nemo potest rapere de manu patris mei. Ego et pater unum sumus. Sustulerunt lapides iudei ut lapidarent eum. Respondit eis Iesus multa opera bona ostendi vobis ex patre meo propter quod eorum opus me lapidatis. Responderunt ei iudei de bono opere non lapidamus te sed de blasfemia et quia tu homo cum sis fasis te ipsum deum. Respondit eis Iesus nonne scriptum est in lege vestra quia ego dixi diestis. Si illos dixit Deos ad quos sermo Dei factus est et non potest solvi scriptura. Quem pater sanctificavit et misit in mundum vos disitis quia blasfemas quia dixi filius Dei sum. Si non facio opera patris mei nolite credere mihi. Si autem fasio et si mihi non vultis credere operibus credite ut cognoscatis et credatis quia in me est pater et ego in patre. Ferebant ergo eum prendere et exivit de manibus eorum. Et abit iterum trans Iordanen in eum locum ubi erat Johannes baptizans primum et mansit illic. Et multi venerunt adeum et disebant quia Johannes quidem signum fesit nullum. Omnia autem quecumque dixit Johannes de hoc vera erant et multi crediderunt in eum. Erat autem quidam languens Lazarus a Bethania de Castello Mario et Marthe sororis eius. Maria autem erat kve unksit dominum unguento et extersit pedes eius capillis suis cuius frater Lazarus infirmabatur. Miserunt ergo sorores adeum dicentes domine exe kvem mammas infirmatur. Audiens autem Iesus dixit eis infirmitas hec non est ad mortem sed pro gloria Dei ut glorificetur filius Dei perream.
Diligebat autem Iesus Martham et sororem eius Mariam et Lazarum. Ut ergo audivit quia infirmabatur tum quidem mansit in eodem loco duobus diebus. Deinde post hec disit discipulis suis eamus in Iudeam iterum. Dicunt ei discipuli rabbi nunc verebant te Iudei lapidare et iterum vadis illuc. Respondit Iesus nonne duodesim hore sunt diei si quis ambulaverit in die non offendit quia lusem huius mundi videt. Si autem ambulaverit nocte offendit quia lux non est in eo. Hecait et post hoc disit eis Lazarus amicus noster dormit sed vado ut asomno exussitem eum. Dixerunt ergo discipuli eius domine si dormit salvus erit. Dixerat autem Iesus de morte eius illi autem putaverunt quia de dormitione somni diseret. Tunc ergo dixit eis Iesus manifeste Lazarus mortuus est. Et caudeo propter vossut credatis quoniam non eram ibi sed eamus ad eum. Dixit ergo Thomas qui disitur didymus ad condiscipulos eamus et nos ut moriamur cum eo. Venit itaque Iesus et invenit eum quattuor dies iam in monumento habentem. Erat autem Bethania iuxta Hierosolyma quasi stadis quindesim. Multi autem ex iudeis venerant ad Martham et Mariam ut consolarentur eas de fratre suo. Martha ergo ut audivit quia Iesus venit occurrit illi Maria autem domi sedebat. Dixit ergo Marthad Iesum domine si fuisses hic frater meus non fuiset mortuus. Sed et nunc sio quia quecumque poposseris adeo dabit tibi deus. Disit illi Iesus resurget frater tuus. Disit ei Marthas sio quia resurget in resurrectione in novissima die. Dixit ei Iesus ego sum resurrectio et vita qui credit in me et si mortuus fuerit vivet. Et omnis qui vivit et credit in me non morietur in eternum credis hoc. Et cum hec dixiset abit et vocavit Mariam sororem suam silentio disens magister adest et vocatte. Illaut audivit surgitsito et venit ad eum. Nondum enim venerat Iesus in castellum sed erat ad hoc in illo loco ubi occurrerat ei Martha. Iudei igitur quierant cummea in domo et consolabantur eam cum vidissent Mariam quia sito surrexit et exit secuti sunt eam visentes quia vadit ad monumentum ut proret ibi. Maria ergo cum venisset ubi erat Iesus videns eum sesidit ad pedes eius et dixit ei domine si fuisses hic non esset mortuus frater meus. Iesus ergo ut vidit eam plorantem et iudeos qui venerant cum ea plorantes fremuit spiritu et turbavit se ipsum. Et dixit ubi posuistis eum dicunt ei domine veni et vide. Et lacrimatus est Iesus. Dixerunt ergo iudei exe quomodo amabat eum. Quidam autem dixerunt ex ipsis non poterat hic qui aperuit oculos, seesi facere ut et hic non moreretur. Iesus ergo rusum fremens in semet ipso venit ad monumentum erat autem spelunca et lapis superpositus erat ei. Ait Iesus tolite lapidem disit ei Martha soror eius qui mortuus fuerat domine iam fetet quadriduanus enim est. Disit ei Iesus nonne dixi tibi quoniam, si credideris videbis gloriam Dei. Tulerunt ergo lapidem Iesus autem elevatis susum oculis dixit pater gratias ago tibi quoniam audisti me.
Ego autem siebam quiasemper me audis sed propter populum qui circumstat dixi ut credant quia tu memisisti. He cum dixiset vose magna clamavit latsare veni foras. Et statim prodit qui fuerat mortus licatus pedes et manus institis et facies ilius sudario erat licata, disit Iesus eis solvite eum et sinite abire. Multi ergo ex iudeis qui venerant ad Mariam et viderant quae fecit crediderunt in eum. Quidam autem ex ipsis abierunt ad fariseos et dixerunt eis quae fecit Iesus. Collegerunt ergo pontifices et farisei consilium et disebant quid facimus quia hic homo multa signa facit. Si dimittimus eum sic omnes credent in eum et venient Romani et tollent nostrum et locum et gentem. Unus autem ex ipsis Caiaphas cum esset pontifex anni ilius dixit eis vos nescitis quicquam. Nec cogitatis quia expedit nobis ut unus moriatur homo pro populo et non tota gens pereat. Hoc autem masemet ipso non dixit sed cum esset pontifex anni ilius profetavit quia Iesus moriturus erat pro gente. Et non tantum pro gente sed et ut filios dei qui erant dispersi congregaret in unum. Ab illo ergo die cogitaverunt ut interficerent eum. Iesus ergo iam non in palam ambulabat apud iudeos sed abit in regionem iuxta desertum in civitatem quae disitur Ephrem et ibi morabatur cum discipulis. Proximum autem erat pasca iudeorum et ascenderunt multi hierosolima de regione ante pascaut sanctificarent se ipsos. Querebant ergo Iesum et colloquebantur ad invisem in templo stantes quid putatis quia non veniat ad diem festum. Dederant autem pontifices et farisei mandatum ut si quis cognoverit ubi sit indiset ut apprehendant eum. Iesus ergo antes ex dies pasce venit Bethaniam ubi fuerat Lazarus mortuus quem sussitavit Iesus. Feserunt autem eisenam ibi et Martha ministrabat Lazarus vero unus erat ex discumbentibus cum eo. Maria ergo accepit libram unguenti nardi pistisi pretiosi unxit pedes Iesu et extersit capillis suis pedes eius et domus impleta est ex odore unguenti. Disit ergo unus ex discipulis eius Iudas Scariotis qui erat eum traditurus. Quare hoc unguentum non venit presentis denariis et datum est egenis. Dixit autem hoc non quia degenis pertinebat ad eum sed quia fur erat et loculos habens ea quae mittebantur portabat. Dixit ergo Iesus sine illam ut in die sepulture mee servet illud. Pauperes enim semper habetis vobiscum me autem non semper habetis. Cognovit ergo turba multa ex iudeis quia illic est et venerunt non propter Iesum tantum sed ut Lazarum viderent quem sussitavit amortuis. Cogitaverunt autem principes sacerdotum ut et Lazarum interficerent. Quia multi propter illum abibant ex iudeis et credebant in Iesum. In crastinum autem turba multa quae venerat ad diem festum cum audissent quia venit Iesus hierosolima. Acceperunt ramos palmarum et processerunt obviam ei et clamabant osanna benedictus qui venit in nomine domini rex Israel. Et invenit Iesus aselum et sedit super eum sicut scriptum est. Noli timere filiation exe rex tuus venit seden super pulum asine. Hec non cognoverunt discipulieius primum sed quando glorificatus est Iesus tunc recordati sunt quia hec erant scripta deo et hec feserunt ei.
Testimonium ergo perhibebat turba quae erat cum eo quando Lazarum vocavit de monumento et sussitavit eum amortuis. Propterea et obviam venit ei turba quia audierunt eum fesisse hoc signum. Farisei ergo dixerunt ad semet ipsos videtis quia nihil profissimus exe mundus totus post eum abit. Erant autem gentiles quidam ex his qui ascenderant ut adorarent in Dio festo. Hi ergo accesserunt ad Philippum qui erat ab Bethsaida Galileae et rogabant eum dicentes domine volumus Iesum videre. Venit Philippus et disit Andreae Andreas rursum et Philippus dixerunt Iesu. Iesus autem respondit eis dicens venit hora ut clarificetur filius hominis. Amen amen dico vobis nisi granum frumenti cadens interam mortuum fuerit. Ipsum solum manet si autem mortuum fuerit multum fructum adfert quiamat animam suam perdet eam et qui odit animam suam in hoc mundo in vitam eternam custodit eam. Si quis mihi ministrat me sequatur et ubi summego illic et minister meus erit, si quis mihi ministraverit honorificabit eum pater meus. Nunc anima mea turbata est et quid dicam pater salvifica me ex hora hac sed propterea veni in horam hanc. Pater clarifica tum nomen venit ergo vox de selo et clarificavi et iterum clarificabo. Turba ergo quaestabat et audierat dicebant tonitruum factum esse ali dicebant angelus ei locutus est. Respondit Iesus et dixit non propter me vox hec venit sed propter vos. Nunc iudicium est mundi nunc princeps huius mundi isietur foras. Et ego si exaltatus fueroa terra omnia traham ad me ipsum. Hoc autem dicebat significans qua morte esset moriturus. Dixit ergo eis Iesus ad hoc modicum lumen in vobis est ambulate dum lucem habetis ut non tenebrae vos comprehendant et qui ambulat in tenebris nescit quo vadat. Dum lucem habetis creditein lucem ut fili lucis sitis hec locutus est Iesus et abit et abscondit se ab eis. Cum autem tanta signa fesiset coram eis non credebant in eum. Ut sermo esa iö profete impleretur quem dixit domine quis credidit auditui nostro et brachium domini cui revelatum est. Propterea non poterant credere quia iterum dixit Esaias. Exsecavit oculos eorum et induravit eorum cor ut non videant oculis et intellegant corde et convertantur et sanem eos. Hec dixit Esaias quando vidit gloriam eius et locutus est de eo. Veruntamen et ex principibus multi crediderunt in eum sed propter fariseos non confitebantur ut de synagoga non eiserentur. Dilexerunt enim gloriam hominum magis quam gloriam Dei. Iesus autem clamavit et dixit qui credit in me non credit in me sed in eum qui misit me. Et qui videt me videt eum qui misit me. Ego lux in mundum veniut omnis qui credit in me in tenebris non maneat. Et si quis audierit verba mea et non custodierit ego non iudico eum non enim venivut iudisem mundum sed ut salvificem mundum. Quis pernit me et non accipit verba mea habet qui iudiset eum sermo quem locutus sum ille iudicabit eum innovissimo Dio. Quia ego ex me ipso non sum locutus sed qui misit me pater ipse mihi mandatum dedit quid dicam et quid loquar. Et sio quia mandatum meius vita eterna est quae ergo ego loquor sicut dixit mihi pater sic loquor.
Ante diem autem festum pasce siens Iesus quia venit eius hora ut transeat ex hoc mundo ad patrem cum dilexisset suos qui erant in mundo in finem dilexit eos. Etsena facta cum diabolus iam misiset in corde ut traderet eum Judas Simonis Cariotis. Siens quia omnia dedit ei paterin manus et quia deo exivit et ad deum vadit. Surkit asena et ponit vestimenta sua et cum accepisset linteum presinxit se. Deinde mittit aquam in pelvemmet seipit lavare pedes discipulorum et extergere linteo quo erat presinctus. Venit ergo ad Simonem Petrum et disit ei Petrus domine tu mihi lavas pedes. Respondit Iesus et disit ei quod ego facio tu nessis modo sies autem postea. Disit ei Petrus non lavabis mihi pedes in eternum respondit Iesus ei sinon lavero te non habes partem mecum. Disit ei Simon Petrus domine non tantum pedes meos sed et manus et caput. Disit ei Iesus qui lotus est non indiget ut lavet sed est mundus totus et vos mundi estis sed non omnes. Siebat enim quisnam esset qui traderet eum propterea dixit non estis mundi omnes. Postquam ergo lavit pedes eorum et accepit vestimenta sua cum recubuiset iterum dixit eist sitis quid feserim vobis. Vos vocatis me magister et domine et benedicitis sum etenim. Si ergo ego lavi vestros pedes dominus et magister et vos debetis alter alterius lavare pedes. Exemplum menim dedi vobis ut quemarmodum ego fesi vobis ita et vos fasiatis. Amen amen dico vobis non est servus major domino suo neque apostolus major eo quimisit illum. Si hec sitis beati eritis si feseritis ea. Non de omnibus vobis dico ego sio quos elegerim sed ut impleatur scriptura qui manducat mecum panem levavit contra me calcaneum suum. Ammodo dico vobis priusquam fiat ut credatis cum factum fuerit quia ego sum. Amen amen dico vobis qui accipit si quem misero me accipit qui autem me accipit eum qui memisit. Cum hec dixiset Iesus turbatus est spiritu et protestatus est et dixit amen amen dico vobis quia unus ex vobis tradet me. Aspisiebant ergo ad invisem discipuli hesitantes de quo diseret. Erat ergo recumbens unus ex discipulis eius in sinu Iesu quem diligebat Iesus. Innuit ergo huic Simon Petrus et disit ei quis est de quo disit. Itaque cum recubuiset ille suprapectus Iesu disit ei domine quis est. Respondit Iesus ille est cui ego intinctum panem porrexero et cum intinxiset panem dedit iude Simonis Cariotis. Et post buxellam tunt introivit in illum Satanas disit ei Iesus quod fasis facitius. Hoc autem nemo sivit discumbentium mad quid dixerit ei. Quidam enim putabant quia loculos habebat Judas quia disit ei Iesus emea que opus sunt nobis ad diem festum maut egenis ut aliquid daret. Cum ergo accepiset ille buxellam exivit continuo erat autem nox. Cum ergo exiset disit Iesus nunc clarificatus est filius hominis et Deus clarificatus est in eo. Si Deus clarificatus est in eo et Deus clarificabit eum in semet ipso et continuo clarificabit eum. Filioli ad huc modicum vobiscum sum queretis me et sicut dixi iudeis quo ego vado vos non potestis venire et vobis dico modo.
Mandatum novum do vobis ut tilicatis invisem sicut tilexi vos ut et vos tilicatis invisem. In hoc cognoscent omnes quia mei discipuli estis si dilectionem habueritis ad invisem. Disit ei Simon Petrus domine quo vadis respondit Iesus quo ego vado non potes mehe modo sequi sequeris autem postea. Disit ei Petrus quare non possum sequi te modo animam meam pro te ponam. Respondit Iesus animam tuam pro me ponis amen amen dico tibi non cantabit callus donec meter neges. Non turbetur cor vestrum creditis in Deum et in me credite. In domo patris mei mansiones multae sunt si quo minus tixissem vobis, quia vado parare vobis locum. Et si abiero et preparavero vobis locum iterum venio et accipiam vos ad me ipsum ut ubi summego et vos sitis. Et quo ego vado sitis et viam sitis. Disit ei Thomas domine nessimus quo vadis et quomodo possumus viam sire. Disit ei Jesus ego sum viet veritas et vitanemo venit ad patrem nisi per me. Si cognoviscetis me et patrem meum mutique cognoviscetis et amodo cognoscitis eum et vidistis eum. Disit ei Filippus domine ostende nobis patrem et suffisit nobis. Disit ei Jesus tanto tempore vobiscum sum et non cognovistis me Filippe qui vidit me vidit et patrem quomodo tu disis ostende nobis patrem. Non credis quia ego in patre et paterin me est verba quae ego loquor vobis a me ipso non loquor pater autem in me manens ipse facit opera. Non creditis quia ego in patre et pater in me est. Alioquin propter opera ipsa credite amen amen dico vobis qui credit in me opera quae ego facio et ipse faciet et maiora horum faciet quia ego ad patrem vado. Et quodcum quae petieritis in nomine meo hoc faciam ut glorificetur pater in filio. Si quid petieritis me in nomine meo hoc faciam. Si diligitis me mandata mea servate. Et ego rogabo patrem et alium paracletum dabit vobis ut maneat vobiscum in eternum. Spiritum veritatis quem mundus non potest accipere quia non videt eum nec sit eum vos autem cognoscitis eum quia apud vos manebit et in vobis erit. Non relinquam vos orphanos veniam ad vos. Ad hoc modicum et mundus meiam non videt vos autem videtis me quia ego vivo et vos vivetis. In illo die vos cognoscetis quia ego sum in patre meo et vos in me et ego in vobis. Qui habet mandata mea et servat ea ille est qui diligit me qui autem diligit me diligetur a patre meo et ego diligam eum et manifestabo ei me ipsum. Disit ei Judas non ille Iscariotis domine quid factum est quia nobis manifestaturus est ipsum et non mundo. Respondit Iesus et dixit ei si quis diligit me sermonem meum servabit et pater meus diliget eum et ad eum veniemus et mansiones apud eum faciemus. Qui non diligit me sermones meos non servat et sermonem quem audistis non est meus sed eius qui misit me patris. Hec locutus sum vobis apud vos manens. Paracletus autem spiritus sanctus quem mittet pater in nomine meo ille vos prosebit omnia et suggeret vobis omnia quecunque dixero vobis. Pasem relinquo vobis pasem meam do vobis non quomodo mundus dat ego do vobis non turbetur cor vestrum neque formidet. Audistis quia ego dixi vobis vado et venio ad vos si diligeretis me gauderetis utique quia vado ad patrem quia pater maior me est.
Et nunc dixi vobis priusquam fiat ut cum factum fuerit credatis. Iam non multa loquar vobis cum venit enim princeps mundi huius et in me non habet quicquam. Sed ut cognoscat mundus quia diligo patrem et sicut mandatum dedit mihi pater sic facio surgite eamus hinc. Ego sum vitis vera et pater meus agricola est. Omnem palmitem in me non ferentem fructum tollet eum et omnem qui fert fructum purgabit eum mut fructum plus adferat. Iam vos mundi estis propter sermonem quem locutus sum vobis. Manete in me et ego in vobis sicut palmes non potest ferre fructum asemet ipso nisi manserit in vite sic nec vos nisi in me manseritis. Ego sum vitis vos palmites qui manet in me et ego in eo hic fert fructum multum quia sine me nihil potestis facere. Si quis in me non manserit mittetur foras sicut palmes et aruit et colligent eos et in ignem mittunt et ardent. Si manseritis in me et verba mea in vobis manserint quodcunque volueritis petetis et fiet vobis. In hoc clarificatus est pater meus ut fructum plurimum adferatis et efficiamini mei discipuli. Sicut dilexit me pater et ego dilexi vos manete in dilectionemea. Si precepta mea serva veritis manebitis in dilectionemea sicut et ego patris mei precepta serva vii et maneo in eius dilectionee. Hec locutus sum vobis ut gaudium meum in vobis sit et gaudium vestrum impleatur. Hoc est preceptum meum ut dilicatis invisem sicut dilexivos. Maiorem hac dilectionem nemo habet ut animam suam quis ponat proamisis suis. Vos amisi mei estis si feseritis quae ego precipio vobis. Iam non dico vos servos quia servus nesit quid facit dominus eius vos autem dixi amicos quia omnia quecumque audivi a patre meo nota fesi vobis. Non vos me elegistis sed ego elegi vos et posui vosut eatis et fructum marferatis et fructus vester maneat ut quodcumque peti eritis patrem in nomine meo det vobis. Hec mando vobis ut dilicatis invisem. Si mundus vos odit citote quia me priorem vobis odio habuit. Si de mundo fuisetis mundus quod sum erat diligeret quia vero de mundo non estis sed ego elegi vos de mundo propterea odit vos mundus. Memento te sermonis mei quem ego dixi vobis non est servus major domino suo si me persecuti sunt et vos persequentur si sermonem meum servaverunt et vestrum servabunt. Sed hec omnia facient vobis propter nomen meum quia nessiunt eum quimisit me. Sinon venissemmet locutus fuissemmeis peccatum non haberent nunc autem excusationem non habent de peccato suo. Qui me odit et patrem meum odit. Si opera non fesissem in eis quae nemo alius fesit peccatum non haberent nunc autem et viderunt et oderunt et me et patrem meum. Sed ut impleatur sermo qui in lege eorum scriptus est quia odio me habuerunt gratis. Cum autem venerit paracletus quem ego mittam vobis a patre spiritum veritatis qui a patre procedit ille testimonium perhibebit de me. Et vos testimonium perhibetis quia ab initio me cum estis. Hec locutus sum vobis ut non scandalitsemini. Absque synagogis facient vos sed venit hora ut omnis qui interfisit vos arbitretur obsequium se prestare deo. Et hec facient quia non noverunt patrem neque me. Sed hec locutus sum vobis ut cum venerit hora eorum reminiscamini quia ego dixi vobis.
Hec autem vobis ab initio non dixi quia vobis cum eram at nunc vado ad eum qui me misit et nemo ex vobis interrogat me quo vadis. Sed quia hec locutus sum vobis tristitia implevit cor vestrum. Sed ego veritatem dico vobis expedit vobis ut ego vadam si enim non abiero paracletus non veniet ad vos si autem abiero mittam meum ad vos. Et cum venerit ille arguet mundum de peccato et de justitia et de judicio. De peccato quidem quia non credunt in me. De justitia vero quiad patrem vado et iam non videbitis me. De judicio autem quia princeps mundi huius judicatus est. Ad hoc multa habeo vobis disere sed non potestis portare modo. Cum autem venerit ille spiritus veritatis docebit vos in omnem veritatem non enim loquetur asemet ipso sed quecumque audiet loquetur et que ventura sunt annuntiabit vobis. Ille me clarificabit quia de meo accipiet et annuntiabit vobis. Omnia quecumque habet pater mea sunt propterea dixi quia de meo accipit et annuntiabit vobis. Modicum et iam non videbitis me et iterum modicum et videbitis me quia vado ad patrem. Dixerunt ergo ex discipulis eius ad invisem quid est hoc quod disit nobis modicum et non videbitis me et iterum modicum et videbitis me et quia vado ad patrem. Dicebant ergo quid est hoc quod disit modicum nescimus quid loquitur. Cognovit autem Iesus quia volebant eum interrogare et dixit eis de hoc veritis inter vos quia dixi modicum et non videbitis me et iterum modicum et videbitis me. Amen amen dico vobis quia plorabitis et flebitis vos mundus autem gaudebit vos autem contristabimini sed tristitia vestra vertetur in gaudium. Mulier cum parit tristitiam habet quia venit hora eius cum autem pepererit puerum iam non meminit pressure propter gaudium quia natus est homo in mundum. Et vos ikitur nunc quidem tristitiam habetis iterum autem videbo vos et gaudebit cor vestrum et gaudium vestrum nemo tolit avobis. Et in illo die me non rogabitis quicquam amen amen dico vobis, si quid petieritis patrem, in nomine meo dabit vobis. Usque modo non petistis quicquam in nomine meo petite et accipietis ut gaudium vestrum sit plenum. Hec in proverbis locutus sum vobis venit hora cum iam non in proverbis loquar vobis sed palam de patre annuntiabo vobis. Illo die in nomine meo petetis et non dico vobis quia ego rogabo patrem de vobis. Ipse enim pater amat vos quia vos me amastis et credidistis quia ego adeo exivi. Exi via patre et veni in mundum iterum relinquo mundum et vado ad patrem. Dicunt ei discipuli eius exe nunc palam loqueris et proverbium nullum disis. Nunc simus quiasis omnia et non opus est tibi ut quis te interroget in hoc credimus quia adeo existi. Respondit eis Iesus modo creditis. Exe venit hora et iam venitut dispergamini unusquisque in propria et me solum relinquatis et non sum solus quia pater mecum est. Hec locutus sum vobis ut in me pasem habeatis in mundo pressuram habetis sed confidite ego visi mundum. Hec locutus est Iesus et sublevatis oculis in celum dixit pater venit hora clarifica filium tuum mut filius tuus clarificette. Sicut dedisti ei potestatem omnis carnis ut omne quod dedisti eidet eis vitam aeternam.
Hæk est autem vita eternaut cognoscant te solum verum Deum et quemmisisti Iesum Christum. Ego te clarificavi super terram opus consummavi quod dedisti mihi ut faciam. Et nunc clarifica me tu pater apud temet ipsum claritatem quam habui prius quam mundus eset apud te. Manifestavi nomen tuum hominibus quos dedisti mihi de mundo tuierant et mihi eos dedisti et sermonem tuum servaverunt. Nunc cognoverunt quia omnia quae dedisti mihi abs te sunt. Quia verba quae dedisti mihi de dieis et ipsi acceperunt et cognoverunt vere quia a te exivi et crediderunt quia tu meemisisti. Ego pro is rogo non pro mundo rogo sed pro his quos dedisti mihi quia tui sunt. Et mea omnia tua sunt et tua mea sunt et clarificatus sum in eis. Et iam non sum in mundo et hin mundo sunt et ego ad te venio pater sancte serva eos in nomine tuo quos dedisti mihi ut sint unum sicut et nos. Cummessem cumme is ego servabam eos in nomine tuo quos dedisti mihi custodivi et nemo ex his perivit nisi filius perditionis ut scriptura impleatur. Nunc autem ad te venio et hec loquor in mundo ut habeant gaudium meum impletum insemet ipsis. Ego de dieis sermonem tuum et mundus odio eos habuit quia non sunt de mundo sicut et ego non sum de mundo. Non rogout tollas eos de mundo sed ut serves eos ex malo. De mundo non sunt sicut et ego non sum de mundo. Sanctifica eos in veritate sermo tuus veritas est. Sicut meemisisti in mundum et ego misi eos in mundum. Et pro eis ego sanctifico me ipsum ut sint et ipsi sanctificati in veritate. Non pro his autem rogo tantum sed et pro eis qui credituri sunt per verbum eorum in me. Ut omnes unum sint sicut tu pater in me et ego in te ut et ipsi in nobis unum sint ut mundus credat quia tu meemisisti. Et ego claritatem quam dedisti mihi de dieis ut sint unum sicut nos unum sumus. Ego in eis et tu in me ut sint consummatiin unum et cognoscat mundus quia tu meemisisti et dileksisti eos sicut me dileksisti. Pater quos dedisti mihi volo ut ubi ego sum et illisint mecum ut videant claritatem meam quam dedisti mihi quia dileksisti me ante constitutionem mundi. Pater iuste et mundus te non cognovit ego autem te cognovi et hi cognoverunt quia tu meemisisti. Et notum fesi eis nomen tuum et notum faciam ut dilectio quadilexisti me in ipsisit et ego in ipsis. He cum dixiset Iesus egressus est cum discipulis suis trans torrentem Cedron ubi erat hortus in quem introivit ipse et discipuli eius. Siebat autem et Iudas qui tradebat eum ipsum locum quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipulis suis. Iudas ergo cum accepiset cohortem et a pontificibus et fariseis ministros venit illuc cum lanternis et facibus et armis. Iesus itaque siens omnia quae ventura erant super eum processit et disit eis quem queritis. Responderunt ei Iesum Nazarenum disit eis Iesus ego sum stabat autem et Iudas qui tradebat eum cum ipsis. Ut ergo dixit eis ego sum abierunt retrosum et sesiderunt in terram. Iterum ergo eos interrogavit quem queritis illi autem dixerunt Iesum Nazarenum. Respondit Iesus dixi vobis quia ego sum si ergo me queritis sinite hos habire.
Ut impleretur sermo quem dixit quiaquos dedisti mihi non perdidi ex ipsis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit eum et percussit pontificis servum et absidit eius auriculam dextram erat autem nomen servo Malcus. Dixit ergo Iesus Petro mitte gladium in vaginam calisem quem dedit mihi pater non bibam illum. Cohors ergo et tribunus et ministri iudeorum comprehenderunt Iesum et licaverunt eum. Et adduxerunt eum mad annam primum erat enim soserca iafe qui erat pontifex anni Ilius. Erat autem Caiaphas qui consilium dederat iudeis quia expedit unum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus discipulus autem ille erat notus pontifici et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris exivit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici et dixit ostiario et introduxit Petrum. Disit ergo Petro ansilla ostiaria nunquid et tu ex discipulis es hominis istius disit ille non sum. Stabant autem servi et ministriad prunas quia fricus erat et kalefiebant erat autem cum meis et Petrus stans et kalefasiens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis et de doctrina eius. Respondit ei Iesus ego palam locutus sum mundo ego semper docuiin synagoga, et in templo quo omnes iudei conveniunt et in occulto locutus sum nihil. Quid me interrogas interroga eos qui audierunt quid locutus sum ipsis exe hissiunt quae dixerim ego. Hec autem cum dixiset unus adsistens ministrorum dedit alapam Iesu disens sic respondes pontifici. Respondit ei Iesus si male locutus sum testimonium perhibe de malo si autem bene quid me sedis. Et misit eum annas licatum ad Caiaphan pontificem. Erat autem Simon Petrus stans et kalefasiens sedixerunt ergo ei nunquid et tu ex discipulis eius es negavit ille et dixit non sum. Disit unus ex servis pontificis cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam nonne ego te vidi in horto cum illo. Iterum ergo negavit Petrus et statim gallus cantavit. Addukunt ergo Iesumma Caiapha in praetorium erat autem mane et ipsinun introierunt in praetorium ut non contaminarentur sed manducarent pasca. Exivit ergo Pilatus ad eos foras et dixit quam accusationem advertis adversus hominem hunc. Responderunt et dixerunt ei sinon eset hic malefactor non tibi tradidissimus eum. Dixit ergo eis Pilatus accipite eum vosset secundum legem vestram iudicate eum dixerunt ergo ei iudei nobis non liset interficere quemquam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit significans qua esset morte moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus et vocavit Iesum et dixit ei tu es rex iudeorum. Et respondit Iesus atemet ipso hoc disis an ali tibi dixerunt de me. Respondit Pilatus nunquid ego iudeus sum gens tua et pontifices tradiderunt te mihi quid fesisti. Respondit Iesus regnum meum non est de mundo hoc si ex hoc mundo eset regnum meum ministri mei desertarent, ut non traderer iudeis nunc autem meum regnum non est hint. Dixit itaque ei Pilatus ergo rex, es tu respondit Iesus tu disis quia rex sum ego ego in hoc natus sum et ad hoc veni in mundum ut testimonium perhibeam veritati omnis qui est ex veritate audit meam vosem.
Disit ei Pilatus quid est veritas et cum hoc dixiset iterum exhibit ad iudeos et disit eis ego nullam invenio in eo causam. Est autem consu etudo vobis ut unum dimittam vobis in pasca vultis ergo dimittam vobis regem iudeorum. Clamaverunt rursum omnes dicentes non hunc sed Barabban erat autem Barabbas latro. Tunc ergo arprehendit Pilatus Iesum et flagellavit. Et milites plectentes coronam despinis imposu erunt capitii eius et veste purpurea circundederunt eum. Et veniebant ad eum et disebant haverex iudeorum et dabant ei alapas. Exit iterum Pilatus foras et disit eis exe adduco vobis eum foras. Ut cognoscatis quia in eo nullam causam invenio et purpureum vestimentum et disit eis exe homo. Cum ergo vidisent eum pontifices et ministri clamabant dicentes crucifige disit eis Pilatus accipite eum vos et crucifigite ego enim non invenio in eo causam. Responderunt ei iudei nos legem habemus et secundum legem debet mori quia filium dei se fecit. Cum ergo audiset Pilatus hunc sermonem magis timuit. Et ingressus est praetorium iterum et disit ad Iesum munde est tu Iesus autem responsum non dedit ei. Disit ergo ei Pilatus mihi non loqueris nessis quia potestatem habeo crucifigere te et potestatem habeo dimittere te. Respondit Iesus non haberes potestatem adversum me ullam nisi tibi esset datum de super propterea qui tradidit me tibi maius peccatum habet. Exin de querebat Pilatus dimittere eum iudei autem clamabant dicentes si hunc dimittis non es amicus Caesaris omnis qui se regem facit contradisit Caesari. Pilatus ergo cum audiset hos sermones adduxit foras Iesum et cedit pro tribunaliin locum qui disitur lithostrotus Hebraise autem gabbatha. Erat autem parasseve pasce hora quasi sexta et disit iudeis exe rex vester. Illi autem clamabant tolle crucifigeum dixit eis Pilatus regem, vestrum crucificam responderunt pontifices non habemus regem nisi Caesarem. Tunc ergo tradidit eis illum ut crucifigeretur susseperunt autem Iesum et eduxerunt. Et paiulans sibi crucem exhibit in eum qui disitur calvario locum Hebraise Golgotha. Ubi eum crucifixerunt et cum eo alios duos hinc et hinc medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus et posuit super crucem erat autem scriptum Iesus Nazarenus rex iudeorum. Hunc ergo titulum multi legerunt iudeorum quia prope civitatem erat locus ubi crucifixus est Iesus et erat scriptum Hebraise Graece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices iudeorum noli scribere rex iudeorum sed quia ipse dixit rex sum iudeorum. Respondit Pilatus quod scripsi scripsi. Milites ergo cum crucifixissent eum maxeperunt vestimenta eius et feserunt quattu or partes unicu ikve militi partem et tunicam erat autem tunica inconsutilis de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad invisem non sindamus eam sed sortiamur dei lacuius sit ut scriptura impleatur dicens partiti sunt vestimenta mea sibi et investem meam miserunt sortem et milites quidem hec feserunt. Stabant autem iuxta crucem Iesu mater eius et soror matris eius Maria Cleope et Maria Magdalene. Cum vidiset ergo Iesus matrem et discipulum stantem quem diligebat disit matri sue mulier exe filius tuus.
Deinde disit discipulo exe mater tua et ex illa hora accepit eam discipulus in sua. Posteasiens Iesus quia iam omnia consummata sunt ut consummaretur scriptura disit citio. Vas ergo positum erat aseto plenum illi autem spongiam plenam aseto hysopo circumponentes obtulerunt ori eius. Cum ergo accepiset Iesus asetum dixit consummatum est et inclinato capite tradidit spiritum. Iudei ergo quoniam parasseve erat ut non remanerent in cruce corpora sabbato erat enim magnus dies ille sabbati rogaverunt Pilatum mut frangerentur eorum crura et tolerentur. Venerunt ergo milites et primi quidem fregerunt crura et alterius qui crucifixus est cum eo. Ad Iesum autem cum venissent ut viderunt eum iam mortum non fregerunt eius crura. Sed unus militum lancea latus eius aperuit et continuo exivit sanguis et aqua. Et qui vidit testimonium perhibuit et verum est eius testimonium et illesit quia vera disit ut et vos credatis. Facta sunt enim hæc ut scriptura impleatur os non comminuetis ex eo. Et iterum alia scriptura disit videbunt in quem transfixerunt. Post hæc autem rogavit Pilatum Joseph ab Arimathia eo quod esset discipulus Iesu occultus autem propter metum Iudeorum mut toleret corpus Iesu et permisit Pilatus venit ergo et tulit corpus Iesu. Venit autem et Nicodemus qui venerat ad Iesum nocte primum ferens mixturam murree et aleis quasi libras centum. Acceperunt ergo corpus Iesu et licaverunt eum linteis cum aromatibus sicut mos iudeis est sepelire. Erat autem in loco ubi crucifixus est hortus et in horto monumentum novum in quo nondum quisquam positus erat. Ibi ergo propter parasseven iudeorum quia iuxta erat monumentum posuerunt Iesum. Una autem sabbati Maria Magdalene venit mane cum madhuc tenebrae essent ad monumentum et videt lapidem sublatumma monumento. Kukurit ergo et venit ad Simonem Petrum et ad alium discipulum quem amabat Iesus et disit eis tulerunt dominum te monumento et nessimus ubi posuerunt eum. Exit ergo Petrus et ille alius discipulus et venerunt ad monumentum. Currebant autem duo simul et ille alius discipulus precucurit citius Petro et venit primus ad monumentum. Et cum se inclinaset videt posita lintea mina non tamen introivit. Venit ergo Simon Petrus sequens eum et introivit in monumentum et videt lintea mina posita. Et sudarium quod fuerat super caput eius non cum lintea minibus positum sed separatim involutum in unum locum. Tunc ergo introivit et ille discipulus qui venerat primus ad monumentum et vidit et credidit. Nondum enim siebant scripturam quia oportet eum a mortuis resurgere. Abierunt ergo iterum ad semet ipsos discipuli. Maria autem stabat ad monumentum foris plorans dum ergo fleret inclinavit se et prospexit in monumentum. Et vidit duos angelos in albis sedentes unum mad caput et unum mad pedes ubi positum fuerat corpus Iesu. Dicunt eili mulier quid ploras disit eis quia tulerunt dominum meum et nessio ubi posuerunt eum. He cum dixiset conversa est retrosum et videt Iesum stantem et non siebat quia Iesus est. Disit ei Iesus mulier quid ploras quem queris illa existimans quia hortulanus esset disit ei domine si tu sustulisti eum disito mihi ubi posuisti eum et ego eum tollam.
Disit ei Jesus Maria conversa illa disit ei Rabboni quod disitur magister. Disit ei Jesus noli me tangere nondum enim ascendiat patrem meum vade autem ad fratres meos et dic is ascendo ad patrem meum et patrem vestrum et Deum vestrum. Venit Maria Magdalene annuntians discipulis quia vidi Dominum et hec dixit mihi. Cummeset ergo sero die illouna sabbatorum et fores essent clause ubi erant discipuli propter metum judeorum venit Iesus et stetit in medio et disit eis pax vobis. Et hoc cum dixiset ostenit eis manus et latus cavisi sunt ergo discipuli viso domino. Dixit ergo eis iterum pax vobis sicut misit me pater et ego mitto vos. Hoc cum dixiset insuflavit et disit eis accipite spiritum sanctum. Quorum remiseritis peccata remittuntur eis quorum retinu eritis tetenta sunt. Thomas autem munus ex duodesim qui disitur didymus non erat cum eis quando venit Iesus. Dixerunt ergo eiali discipuli vidimus dominum ille autem dixit eis nisi videro in manibus eius figuram clavorum et mittam digitum meum in locum clavorum et mittam manum meam in latus eius non credam. Et post dies octo iterum erant discipuli eius intus et Thomas cum eis venit Iesus ianuis clausis et stetit in medio et dixit pax vobis. Deinde disit Thome infer digitum tuum huc et vide manus meas et adfer manum tuam et mittein latus meum et noli esse incredulus sed fidelis. Respondit Thomas et dixit ei dominus meus et deus meus. Disit ei Jesus quia vidisti me credidisti beati qui non viderunt et crediderunt. Multa quidem et alia signa fesit Iesus in conspectu discipulorum suorum quae non sunt scripta in libro hoc. Postea manifestavit ceiterum Iesus ad mare Tiberiadis manifestavit autem sic. Erant simul Simon Petrus et Thomas qui disitur Didymus et Nathanael qui erat a Cana Galilee et Filii Zebedei et ali ex discipulis eius tuo. Disit eis Simon Petrus vado piscari dicunt ei venimus et nostecum et exierunt et ascenderunt in navem et illa nocteen nihil prendiderunt. Mane autem iam facto stetit Iesus in litore non tamen cognoverunt discipuli quia Iesus est. Disit ergo eis Iesus pueri nunquid pulmentarium habetis responderunt einon. Dixit eis mittitein dexteram navigi rete et invenietis miserunt ergo et iam non valebant illud trahere a multitudine pissium. Disit ergo discipulus ille quem diligebat Iesus Petro Dominus est Simon Petrus cum audiset quia Dominus est tunicam suksincit se erat enim nudus et misit se in mare. Aliautem discipuli navigio venerunt non enim longe erant a terra sed quasi ja cubitis tusentis trahentes rete pissium. Ut ergo descenderunt in terram viderunt prunas positas et pissem superpositum et panem. Disit eis Iesus adferte de pissibus quos prendidistis nunc. Ascendit Simon Petrus et traxit rete in terram plenum magnis pissibus sentum quinquaginta tribus et cum tantii essent non est sissum rete. Disit eis Iesus venite prandete et nemo audebat dissentium interrogare eum tu quis est sientes quia dominus esset. Et venit Iesus et accepit panem et dat eis et pissem similiter. Hoc iam tertio manifestatus est Iesus discipulis cum surrexiset a mortuis.
Cum ergo brandissent disit Simoni Petro Iesus Simon Johannis diligis me plus his disit ei etiam domine tuusis quiamo te disit ei passe agnos meos. Disit ei terum Simon Johannis diligis meait illi etiam domine tuusis quiamo te disit ei passe agnos meos. Disit ei tertio Simon Johannis amas me contristatus est Petrus quia dixit ei tertio amas me et disit ei domine tu omniasis tuusis quiamo te disit ei passe oves meas. Amen amen dico tibi cummeses junior singebas te et ambulabas ubi volebas cum autem senu eris extendes manus tuas et alius te singet et tuset quonon vis. Hoc autem dixit significans qua morte clarificaturus esset deum et hoc cum dixiset disit ei sequere me. Conversus Petrus vidit illum discipulum quem diligebat Iesus sequentem qui et recubuit insena super pectus eius et dixit domine quis est qui traditte. Hunc ergo cum vidiset Petrus disit Iesu domine hic autem quid. Disit ei Iesus siisic eum volo manere donec veniam quid ad te tu me sequere. Exivit ergo sermo istein fratres quia discipulus ille non moritur et non dixit ei Iesus non moritur sed siisic eum volo manere donec venio quid ad te. Hic est discipulus qui testimonium perhibet de his et scripsit hec et simus quia verum est testimonium eius. Sunt autem et alia multa quae fesit Iesus quae si scribantur per singula nec ipsum arbitror mundum capere eos qui scribendi sunt libros amen.